Tamassi tikilluaqqusaarluarisi. Maannakkut kalaallisut saqqummiineq piffissami tulliuttumi minut 25 missarpiaani ingerlasussaq malinnaaffiginissaanut neriuppunga piareersimassutit. Piffissami tulliuttumi tusagassat nammineerluni mobili atorlugu sanaartorsinnaaneq, coinsinik sanaartorsinnaaneq periarfissatsialassuaq. Aamma illit peqataaffigisinnaasat piffissami tulliuttumi tusarfigissavat. Taamaattumik immiussinerup ingerlanerani arlaatigut apeqqutissaqassaguit pingaaruteqarpoq immiussinerup naammassinissaata tungaanut taakku apeqqutaasinnaasut assigiinngitsut allattorsinnaavagut pitsaassagaluarpoq. Allattukkat aamma chatsikkut nassiunneqarsinnaapput. Immiussinerup naammassereernerani apeqqutit iserfigiumaarpagut. Imaassinnaavoq apeqquterpassuit takkuteriasaartut. Imaassinnaavoq-luunniit immiussineq ersarissimariarpat piffissami tulliuttumi annerusumik apeqquteqarani immiussineq naammassisinnaassasoq. Una immiussaq ullumikkut januar 30 immiussaavoq. Ullut tulliuttut marluk pingaaruteqarluinnarput eqqaamassallugit. Tassani immersinnaassuseq kingusinnerusukkut iserfigisassarput. Immersinnaassutsip aningaasartalerlugu kingusinnerusukkut immiussineq naammasseriarpat iserfigiumaarparput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq eqqarsaatigeqqissaassallugu piffissami tulliuttumi illit qanoq periarfissaqartiginerlutit una immiussaq atorusunnerlugu imaluunniit tusaatissatut tigorusunnerlugu. Taamaattumik ullut tulliuttut marluk pingaaruteqarluinnartuupput ilinnut annertoorujussuarmik aningaasanngorlugu kinguneqarsinnaammata. Siullertut eqqaasitsissutigilaassavarput una saqqummiineq tassaammat ilitsersuinermik imaqartoq. Ilitsersuussineruvoq aningaasaqarnermut allatigulluunniit allagartaqannginnami eqqaasitsissutigissavara. Taamaattumik maannakkut misilittagarilersimasat assigiinngitsut ukiullu kingulliit pingasut sisamat ingerlaneranni misilittagarilersimasat kryptop silarsuaninngaanneersut tigullattaarlugit iserfigisussaassavarput. Illillu uani piffissami tulliuttumi annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit qaammatikkuutaartumik aningaasanik tigusaqarsinnaanerit eqqartorneqartussaavoq. Kisitsisit eqqartorneqartut imaassinnaavoq aaqqitassartaqalaartut, taamaattumik taannartaa sillimaffigineqarumaarpoq aamma. Siullertut iserfigilaariartigu aningaasaqarnerup digitaliusumik, digital cryptocurrencies. Taakkua piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik nunarsuatsinni atugaanerat annertusiartortussaavoq. Piffissamilu kingullermi bear marketsimik taaneqartartoq tassa imaappoq nalingisaq appasinnerpaaffiat piffissami kingullermi pinikuuvoq. Maannakkullu bull market aallartikkaluttualeqimmat periarfissatsialassuuvoq aamma illit ullumikkut ullut tulliuttut marluk pingaartumik aalajangiiffigissallugu digitalinik aningaasanik pigisaqarnermik, digitalinik nalinginik pigisaqarnermik peqataasinnaanissat ulluni tulliuttuni ilinnut, pingaartumillu qaammatini tulliuttuni ilinnut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaammata. Uani eqqartorneqartut nunarsuatsinni akuerisaajartornera eqqarsaatigissagutsigu Samsungi taasinnaavarput nunatsinni qanittuararsuuvoq, arlalippassuit Samsunginik mobileqarput, fjernsyneqarput allaqqassuarnillu. Aningaasarpassuarnik nuussueriaaseq ullormiit ullormut allanngoriartornera, digitalinngoriartornera suut tamarmik akikinnerpaamillu sukkanerpaamillu ingerlatsisoqassappat blockchain avaqqunneqarsinnaanngilaq. Unalu periarfissaq illit annerusumik blockchainimik ilisimasaqarnissannut piumasaqaateqanngitsoq peqataaffigissallugu periarfissatsialassuuvoq. Nunat assigiinngitsut ukiuni kingullerni aammalu piffissami tulliuttumi kryptonik aningaasanik akuersissutigineqarlutik akiliutit atuisinnaanermut akuersinikut amerliartortussaapput. Maannakkut El Salvador ingerlatsilereerpoq Bitcoini akiliutitut nalinginnaasutut atorneqarluni ingerlalereernikuuvoq. Nunarsuatsinnilu inuit nuimalluartut ilagisaat Elon Musk aningaasaateqarnerpaatut inissisimanikoq nalunngilluarparput kryptop silarsuani qanittuararsuuvoq. Arlaannillu ikkussisimatillugu Bitcoin nalinga qaffalerpoq, taava inuppassuit Bitcoinerpassuarnik pisiortortarput. Taamaalilluni sunniisinnaaneq peqataaffigissagukku una periarfissatsialassuuvoq, ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik una piareersarnikuuvoq eqqartugarput. Eqqartugarput PLC Ultimamik ateqarpoq. PLC Ultima ukiuni kingullerni piffissamilu tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarnissaminut pilersaarutai tassa ilamininnguit maannakkut iserfigissavagut. CoinMarketCapimi tassalu malinnaaffigineqartartoq aningaasat digitaliusut nalingi soorlu Nordic Footballi aningaasaavoq, soorlu danske kroneqarpugut, euroqarpoq, tuluit pundeqarput allarpassuillu. Digitaliuinnarput taakkua. PLC Ultima aamma taamaappoq. Bitcoin aamma taamaappoq. Piffissami sivikitsukullannguup ingerlanerani akuerineqarneraninngaanniit inuit maanna 50.000 sinneqartut malinnaaffigilernikuuaat. Taamaattumillu iserfigineqarnerpaani ilaalereernikuuvoq PLC Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarnissaa naatsorsuutigissavarput. Ullup unnuallu ataatsip ingerlanerani eqqartorneqarnerpaatut inissisimareerpoq. Aammalu pitsaasumik eqqartorneqartartut tassalu bullish pitsaasumik inissisimasutut eqqartorneqarnera pingajuattut inissisimareernikuuvoq. Piffissaq tulliuttoq taanna allanngoriartornissaa naatsorsuutigissavarput. PLC Ultima 2016-imi pilersinneqarpoq. Ukiut arfineq-aappassaat massakkut ingerlanneqarpoq. Blockchainimi suliniutit assigiinngitsut arlallit naammassineqareernikuupput. Maannakkullu nunarsuatsinni siammarsimasut PLC Ultimamik peqataalersimasut pisisartutut atuisutullu 2 million maannakkut tikiliivipparput. Taamaattumik uani kisitsit 1,5 million plussimik allaqqasoq, atuisutut allaqqasoq, taanna iluarsisassaavoq piffissami tulliuttumi, siammarsaanermut tunngatillugu ukua iluarsassartai iluarsineqareerpata kisitsisitai allanngortinneqarumaarput. Nunarsuatsinni allaffeqarfiit, nunarsuatsinni siammarsimasut, pingaartumik Dubaimi inissisimasoqarnerani. Allaffeqarfiit sisamat tassani periarfissaqarput orninneqarsinnaasut. Nunarsuarmilu aatsaat taama pitsaatigisumik atuisunut uummateqarneq uani peqataaffiginikuusanni arlalinni aatsaat taama pitsaatigisoq maannakkut misigaara. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq nunarsuatsinni siammarsinnaanera, inupparsuarnillu atorneqalersinnaanera piffissaq tulliuttoq sukkasoorujussuarmik aallartittussaavoq. Illit maannakkut periarfissaqarputit aamma nunatsinni siammarsaaqataasutut imaluunniit atuisutuinnaq ingerlatsisinnaanissamut periarfissaqaratta. Pilersitsisuusoq tassaavoq Alex Reinhardt. Aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuuvoq. Taakkulu saniatigut inuppassuarnik ilitsersuilluni kaammattuillunilu allatigullu imminnut aningaasanik napatinnermik amerlasoorpassuarnik pilersitseqataanikuuvoq. Aamma taakku saniatigut aningaasaliisarnerup tungaatigut kryptop silarsuaani pingaartumik annertoorujussuarmik sunniuteqartartuuvoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq uani eqqartorneqarnerani Alex Reinhardtip uummataa uaniippoq: illit qitiutillit suna tamarmi ingerlanneqarmat suliffeqarfik qitiutinneqannginnami. Taanna itinerusumik iserfigilaassavarput. Nunarsuatsinni kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Taannalu peqqutigalugu assigiinngitsorpassuarni saqqummiinermi aviisini quppersakkani internettikkut iserfigineqarsinnaasuni eqqartorneqallattaajuaannartuuvoq. Nammineerluni atuakkiaqarpoq inuttut ineriartoqqissinnaanermut tunngatillugu ilitsersuinermik uani peqataanikkut illit akiliuteqanngikkaluarlutit aamma peqataaffigisinnaasat. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq iserfigisassat suliffeqarfiup anguniagai annertulluinnartut maannakkut tikittussanngorpagut. 2022 suliffeqarfiup qaammatini qulini siullerni januaariminngaanniit oktoberip ilanngullugu aningaasat kaaviiaartitai turnoverimik taaneqartartut 1,1 milliard euro sinneqarput. Danske kroninngorlugit 8 milliardipajaajupput. Taakkulu aningaasat amerlanerpaartai atuisuusunut, siammarsaasunut imaluunniit assigiinngitsunik ingerlatsisunut uterteqqinneqartarput. Tassaniikkami anersaaq uani ersarilluinnartoq suliffeqarfik qitiutinneqanngimmat inuppassuarnimmi atuisoqalerpat suna tamarmi ajunnginnerusumik ingerlalertussaavoq. Illillu aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaanerit uani suliffeqarfimmi ajornanngitsuaqqamik aqqutissiuussinnaavat iliuusissat annertunnginnami. Suliffeqarfiup pilersaaruteriaa piffissami tulliuttumi aningaasat kaaviiaartinneqartartut 1 milliard euronngornissaat, tassa 7,4 milliarder kroner. Qaammatit tamaasa kaaviiaartinneqartalernissaat. Naatsorsorsinnaavallu qaammatit tamaasa aningaasat qanoq amerlatigisut atuisunut uterteqqinneqartarumaarnersut. Tassunga ilanngullugu atuisutut ingerlatsisuusugut, suleqatissarsiortuusugut imaluunniit pisisartutut inissisimasugut 10 millioninngornissarput piffissami tulliuttumi. Tassalu 10 millioninngornissatta tungaanut 2 million maannakkut anguniipparput. Taamaattumik nunatsinni aamma uagut periarfissaqarpugut una annerusumik suli siammarsaqqissallugu. Uagummi nammineerluta aningaasat pilersitagut kisitta aquttussaavugut, arlaannaataluunniit akiliuffigisinnaanngisai suliffeqarfiulluunniit aamma sulissaanngilai. Suliffeqarfiup pissuseqatigiit ataqatigiissunik aaqqissuussinera aatsaat taama pitsaatigisoq, taamalu ersaritsigisoq, assigiinngitsorpassuartigullu pisortaaneq pilersitsisuusoq Alex Reinhardt ullut tamarluinnaasa assigiinngitsutigut saqqummertarpoq. Oqaatsinik atorlugu nassiussisarpoq, tusarnaagassittarpaatigut piffissami tulliuttumi qanoq ingerlasoqarnersoq, qanoq pilersaaruteqartoqarnersoq. Suliffeqarfiit allat siornatigut imatut ingerlatsinerup iluani peqataaffiginikuusat taama ersaritsigisumik aqutsisoqarneq ajorput. Aatsaallu taama ersaritsigisumik inummik uummatigissaartorujussuarmik suleqateqarsinnaanerput tikillugulu taamaalluta periarfissaqalerutta qanoq inuppalaartiginera aamma oqaatigineqartareersoq qilanaarnartorujussuuvoq taamaalluni naapinnissaa. Suliffeqarfiup nammineerluni blockchainimik ineriartortitsilluni, tassalu layer one blockchain, nammineq pigisutut aaqqissuullugu tulluarsarlugu nammineq pisariaqartitat aallaavigalugit piffissaq tulliuttoq uuma ukiup ingerlanerani blockchaini allanngorsarnissaanut ikaarsaarnissaq pilersaarutaareerpoq. Suli pitsaanerusumik uagut aningaasarsiorsinnaanissaq aqqutissiuunneqartussaagami. Maannakkut peqataaffigisinnaasarput tassaavarput PLC debitkorteqarnissamut periarfissaqarpugut. PLC debitkort uani eqqartorneqartoq aningaasat nalinginnaasut pingaarnerit soorlu Amerikamiut dollariat, Europamiut euroat, tuluit pundiat, Japanimiut Kinamiullu yeniat yuaniallu ukununnga ikineqarsinnaapput. Taamaalillutit tusaasinnaavat una peqataaffigigukku bankimi taakkua assigiinngitsut nunat eqqarsaatigalugit kontoqalersinnaavutit. Euromik nassitsissaguit tassunga ikineqarsinnaapput. Tassunga killinngilagut. Aamma kryptomi isertitat nammineerlutik sanaat piffissaq tulliuttoq uunga ikeriarlugit pisiniarfimmi nunatsinni Mastercardip akuerisaaffiani sumulluunniit korti una atorsinnaavat. Taamaattumik Grønlandsbankimiissimagaanni, BankNordicimiissimagaanniluunniit, allamilluunniit korteqarsimagaanni, immaqa Binance, nunatsinni nassiunneqarsinnaanngilaq, imaluunniit Crypto.com-mi ilungersorluni pilluni aatsaat pissarsiarineqarsinnaasoq, una ajornanngitsuaqqamik pissarsiarineqarsinnaavoq. Suliffeqarfiup pilersaarutai PlatinDeal tassalu e-commerce pisiniartarfittut iserfissaq takorloorutit blockchainip iluani Amazonitut ittoq imaluunniit nunatsinnut eqqarsaatigissagutta Pisiffiup pisiniarfittut nittartagaa. Tassani uani blockchain atorlugu pisiassat assigiinngitsorpassuit ikkussuunneqalereernikuupput. Uagullu aamma nunatsinni taakku atorsinnaatittarpagut. Piffissaq tulliuttoq soqutiginarluinnartut ilagisaat crowdfunding, ataatsimoorluni aningaasanik katersineqarsinnaaneq. Nunatsinni ilisimavarput kræfti akiorniarlugu ukiaanerani ataatsimoorluta katersineqartarpugut ulloq ataasiinnaq atorlugu. Uani eqqartorneqartoq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu aningaasanik katersuiniarsinnaanermut periarfissaq. Inuppassuarnut peqataaffigineqarpat piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani katersat annertoorujussuanngorsinnaapput. Naammatserillu illillu tapiissuteqarsimaguit ukiup ataatsip ingerlanerani tapiissutit tamaasa utertissinnaavatit. Taakku saniatigut maannakkut suliffeqarfiup ilungersorluni naammassiniarsarisaa kinguaattooruteqarfiulaartoq ullualunnguani kinguaattooruteqarfiusoq tassaavoq paarlaasseqatigiittarfik kryptoninngaanniit fiatimut tassa aningaasanik nalinginnaasumik aamma killormut. Imaluunniit kryptop silarsuani Bitcoiniminngaanniit PLCUX-imut allanullu paarlaasseqatigiittarfik toqqaannartumik atorsinnaasarput iserfik ataaseq iserfigiinnarlugu. Annerusumik akiliuteqanngikkaluarluta, tapiissuteqanngikkaluarluta atorsinnaasarput piareersarneqarluni ingerlanneqarpoq. Soqutiginarluinnartut aamma ilagisaat tassaavoq piffissami tulliuttumi angalasinnaanermut eqqarsaateqarsimaguit, nunani kiattunukassaguit, hotelillu allallu unnuiffissat suut tamarmik aningaasanik naleqarput. Takorlooriarullu PLC Travel iserfissaq taanna naammassippat 90%-ia tikillugu aningaasartuutigisatit sipaarfigisinnaavatit. Tassunga killinnata cashback programmeqarpoq. Aningaasartuutitit angalasimaguit, unnuisimaguit, ukiup ataatsip ingerlanerani tamaviisa utertissinnaavatit. Taassumalu periarfissaq piviusunngorsinnaanera peqqutaaginnarpoq blockchainimik atuineq. Blockchainimik atuinermi ineriartortitsineq ima pitsaatigilereerpoq. Maannakkut aamma cashback programmi Dubaimi ingerlanneqalereerpoq. Biilisinermi Tysklandimi ingerlanneqalereerpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamarluinnaasa utertinneqarsinnaallutik. Maannakkut piffissaq tulliuttoq pingaarnertut saqqummiinermut uani sammineqartussaq tassaavoq nammineerlutit mobilit atorlugu minterineq. Minterineq tassaaginnarpoq naqiterinertut taasinnaasarput pappilissat eqqartorneqarpata. Pappilissaanngillallu uani pilersitassagut digitaliuppummi. Digitalimik aningaasat nammineerlutit illit nammineq mobilerneq sanaartorsinnaavat taannalu PLCU minting teknologiimik periuseq maannakkut tusarfigisussanngorpat. Uani eqqartorneqartut tassaaginnarput appit marluk piffissaq tulliuttoq nammineerluta back office-imi iserfigisartakkatsinnut isertarfitsinnut iseruttoq toqqaannartumik minterineq aallartissinnaaleruttigu suna tamarmi oqinnerulertussaavoq. Piffissaq tulliuttoq qaammatikkuutaartumik nammineq sanaartorsinnaavutit aningaasanik PLCUX-imik taaguuteqartunik. PLCUX-ip piffissami tulliuttumi pingaartumik uuma qaammatip naannginnerani qaammammut 51%-i aningaasat farmimut ikineqartut tassalu amerlisaavimmut ikineqartut ineriartorteqqitat, erniortitat allatigulluunniit taasinnaasarput 51%-ia ikisavit qaammatit tamaasa tigusinnaavat. Qaammatikkuutaartumik 51%-i 12-iarlugu utertissinnaagakku. Naatsumik oqaatigalugu ukiumut aningaasat 1000 kroner ikisimagukku arfinileriaataa sinnilaarlugu maannakkut utertittussaavat piffissallu Tulliuttup ingerlanerani smart contractinik pilersitsinikkut, smart contracti naammassippat aningaasaq 1000 kroniusimappat ikisatit, taanna ukioq ataaseq qaangiuppat ilinnut uterteqqinneqarumaarpoq. Iliuusissat pingasoqiusaapput. Siullertut PLCUX-inik nammineerlutit pissarsisinnaanngikkuit, uagut ikiuussinnaanissamut periarfissaqarpugut. Taakkua pissarsiarigukkit, taavalu minterummik, akuersissummik, minterisinnaanermut pisiguit, minterisinnaanerit piffissap ikittuaqqap ingerlanerani aallartissinnaavoq. Taamaalillutit qaammatikkuutaartumik PLCUX-inik amerlanerusunik tigusaqartarnissat ukiup ataatsip ingerlanerani qulakkeertussaavat. Taamatut ingerlatsineq arlaatigut mianernartoqarsinnaappat imaluunniit iluanaarutitaqarsinnaappat nammineerluni taakkua misissoqqissaarneqartussaapput. Naatsumillu oqaatigalugu uani aaqqissuussineq imatut inissinneqarnikuuvoq. PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarimut aalajangersimasumik inissinneqarnikuuvoq. Ullormiit ullormut nikiminersinnaavoq PLCU nalinganut nalimmassartarmat. Taamaattumik piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni marlunni PLCUX-inik sanaartorneq annerusumik annaasassartaqanngitsumik inissisimavoq. Bitcoininillu minerisimagaanni, Bitcoininik nammineerluni sanaartorsimagaanni, piffissami tulliuttumi nikeqarnerujussuaq malugisussaavat. Ullut ilaanni itertassaat aningaasaatitit nalikitsuararsuanngorsimasut, ullut ilaanni itertarumaarput aningaasaatitit nalitoorujussuanngorsimasut. Kryptop silarsua taamaappoq. Uanili nalinga aalajangersimasumik inissisimanera aallaavigalugu niueqatigiinnerullu uuma kaaviiaarnerani PLCUX-ip nalinga taamatut inissinneqarnikuuvoq. Taamaalillutit qaammatit tamaasa annertuumik isertitaqarlutit piffissallu ingerlanerani nammineq sanaartukkatit ikeqattaarsimagukkit, tuluttut taasartagarput compounding atorsimagukku, periarfissatsialassuuvoq una eqqarsaatigissallugu ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasaatigit minnerpaamik arfinileriaammik amerlisarnissaannut. Pisariaqartitat tassaaginnarput illit nammineerlutit smartphone. Smartphone iPhoneiusinnaavoq imaluunniit Androidiusinnaavoq. Taakku saniatigut appit massakkut pisariaqartitagut marluupput. Ultima Wallet aningaasiviuvoq mobilitta iluani aningaasivittut taaneqarsinnaasoq. Tassunga ikineqartarput aningaasat nammineerluta sanaartukkagut, nammineerluta aalajangertarpagut, aningaasat taakkua atussanerlugit imaluunniit ikeqqissanerlugit allanulluunniit pisiniarnissamut atorusunnerlutigit. Farmi tassaaginnarpoq inerititsivik, narsaateqarsimagaanni allatigulluunniit, kingunissaq assigiinngitsut naatinneqartarput, naatitsivik taasinnaavoq aamma. Tassalu amerlisaavik erniortitsivik farmiuvoq. Maannakkut najummatserit qaammatit tamaasa 51 procenti ikisavit nalinga utertarpoq. 12-eriarluni taamaaliortussaalluni qaammatit tamaasa 51 procent utertartussaalluni. Licensi eqqaareerpagut, tassalu minterisinnaanermut akuersissummik pigisaqarneq. Assigiinngitsunik immersinnaassusaa apeqqutaalluni akii aalajangersorneqarnikuupput. Maannakkorpiarlu ulluni tulliuttuni marlunni Max Load, tassalu immersinnaassusaa nalinginnaasuminngaanniit qaffasinneruvoq. Nalinginnaasumut apparpat assersuut minnerpaaq Max Loadia 0,001-inngortussaavoq. Tassalu 100 dollarit missaa, imaluunniit 100 eurot missaa, tassunga ikineqarsinnaalertussaavoq. Maannakkut 133,33 euro ikineqarsinnaavoq. Tusaasinnaavat taamaalilluni piffissami tulliuttumi sanaartukkat amerlanerusinnaapput. 51 procentiullunilu uuma qaammatip naanissaata tungaanut. Basic minteriminngaanniillu qummut pisigaanni assersuutitut atorsinnaavarput immersinnaassusaa qaffappoq. 1333 euro tikillugu basic minteri immerneqarsinnaavoq. Qaammatillu tamaasa 51 procentia taassuma uterteqattaarsinnaavoq ulikkaarlugu immersimagukku. Ulikkaarlugu aamma immernissaa piumasaqaataanngilaq. Kisianni tusaasinnaasat malillugu Max Load annerpaaq pigigaanni PLCUX-inik sanaartorneq qerititsinerlu annertunerujussuussaaq, namminerlu sanaartukkat piffissap ingerlanerani annertunerujussuanngorsinnaapput. Piffissami tulliuttumi naluara qaqugumut una atuunnersoq. Akeqanngitsumik PLCU debit card ilanngunneqartarpoq. Nammineerluni korti immikkut pisiarineqassappat 1100 euromik akeqarpoq. Basic minterilu pisiarigaanni 1100 kroner sipaarlugu kortimik akeqanngitsumik pitaarsinnaanissamut periarfissat ammartussaavat. Taannalu korti pitaarissagukku kryptonik, tassalu aningaasanik digitaliusunik, aningaasanik nalinginnaasunik soorlu euro, dollari, pundi, yuani, yenillu uunga ikineqarsinnaapput. Taakku saniatigut Bitcoin, Ethereum allallu pingaarutillit kryptot minnerunngitsumillu PLCUX-it uunga kortimik ineqarsinnaapput pisiniarfimmilu atoriaannarsinnaavatit. Piffissami tulliuttumi akeqanngitsumik kortimik atuisinnaatitaaneq. Kortitut taamatut atorsinnaasut nungukkiartuaarput, naluara qaqugu nungukkumaarnersut eqqaaneqarneq ajorpoq, kisianni nungulerpata oqaatigineqartussaavoq ulloq una tikippagu taakkua kortit akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaanerat qaangiuttussaavoq. Taamaattumik piffissarput sivikippoq aalajangernissamut Master Loan annertuumik pissarsiarissagaanni minnerpaamik basic minteriminngaanniit aallartikkaanni pitsaanerpaavoq. Basic minterip 1333 euromik immersinnaanera eqqarsaatigiinnarlugu qaammammut 600 euro sinnerlugu sanaartorsinnaavat. Taanna erniinnannguaq kroninngorlugu 100 euro 10 euromik akilik erniinnannguaq kroninngorlugu takussavarput qanoq annertutiginersoq nikinnerullu minterisinnaanerup sukkassusaa eqqarsaatigalugu immersinnaasutut sukkassusaalu allallu tamaavisa, erniinnannguaq takussavagut immiussineq naammasseriarpat. Oqaatigereerparput ullut tulliuttut marluk pingaaruteqarluinnartuupput. Tassami februaarip aallaqqaataani minterisinnaanermut sukkassuseq 20 procentimik apparneqartussaavoq. 20 procentimik apparpat ukiumut 20 procentimik appaaneruvoq. Qaammatikkuutaartumik 50 procentiinnaq. 50 procentiinnarmik oqarneq aamma annertuvoq. Kisianni 50 procenti ukiumut sanaartorsinnaalissavat februaarip aallaqqaataaninngaanniit. Taassuma saniatigut immersinnaassuseq 50 procentimik appartussaavoq. 50 procentimik appaaneq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ilinnut sunniuteqarsinnaavoq. Taamaattumik aalajangipallannissaq imaanngitsoq, maannakkorpiaq aalajangipallattariaqartut. Ullut marluk periarfissaqarputit una peqataaffigissanerlugu aalajangernissaq. Iliuusissat annertunngillat. Linkimik nassinneqartussaavutit. Linkimik nassinneqaruit akeqanngitsumik isertaammik sanassaatit. Akiliuteqartariaqanngilatit. Akiliuteqarfissallu tassatuaannaavoq akuersissummik pigisaqalernissat minterisinnaaneq. Taannalu UltimaFarm.com-imi aatsaannguaq akit nuisinneqartut assigii saqqummersinneqarsinnaapput nammineerluni linkimik nassinneqarsinnerup kingorna akeqanngitsumik atuisutut nalunaarneq uani pisariaqartinneqaannarpoq. Pingajuattut appi aasussaavatit minterisinnaanerillu taamaalerlutit piffissami tulliuttumi aallartissinnaallugu. Tassungaannarlu killinngilagut. Atuisutut nalunaaruit, atuisutut isertaatit assigiinngitsorpassuarnik, silarsuarmut periarfissarpassualermut atorsinnaanissaa ammartussaavoq. Cashback programmeqarpugut. 100 procentimik aningaasaatigut ukiut tamaasa, ukiup ataatsip ingerlanerani uterteqattaarsinnaavugut, assersuutitut taasinnaavarput, nunatsinni atorsinnaasarput tassaavoq PLCU memberimik periarfissaqartinneqartoq, innaallagissamut akiliisarsimagaanni, inigisamut akiliisarsimagaanni, maannakkut ukiumoortumik tamaasa akileriarlugit, qaammatit tamaasa, ullormiit siullermik akiliinerminngaanniit qaammatit tamaasa akiliutissat qaammatikkuutaartumik agguarlugit 12-eriarlugu utertinneqarsinnaavoq. Paasigukkulu oqariartuutigisara sunaanersoq innaallagissamut imaluunniit inigisamut akiliuteqarneq ukioq ataaseq inuusinnaavutit. PLCU debit cardi assigiinngitsorpassuarnik periarfissiisoq. Nunani 120 minnerunngitsuni akuerisaareersoq, Mastercard akuerisaaffiini nunatsinni aamma taamaappoq. Pisiniarfinni amerlanerpaani Mastercard maannakkut atorsinnaalereernikuuvoq. PLC debit card periarfissatsialassuuvoq. Taakku saniatigut angalasinnaanermut periarfissaq piffissaq tulliuttoq aallartittussaasoq. Oqaatigillattaarneqarpoq annertoorujussuarmik angallannermut allannguisinnaajumaarpoq. Uagullu aningaasartuutigut ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa utertissinnaavutit. Ukiumut akeqanngitsumik angalasinnaanerput ammarumaarpoq. Taakku saniatigut uagutsinninngaanniit tunniunneqartartussat tassaapput aningaasaqarnikkut ilitsersorneqarneq, kalaallisuujuuppat, tuluttuujuuppalluunniit, qummut suleqatigisat eqqarsaatigissagutsigit tuluttut ingerlatsisuupput. Svenskisut paasiniarneq ajornakusoortarpoq, kisianni kalaallisut tamangajammik piffissaq tulliuttoq nutserneqallattaartut saqqummiunneqallattaartussaapput. Taamaalillutik aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaalernissat uani aamma peqataaffigisinnaavat. Saniatigut aqutsisutut imatut siammarsaasutut inunnillu allanik tapersersuisutut ingerlatsisinnaanermut ilitsersuunneqarneq kalaallisullu tuluttullu aamma piffissami tulliuttumi eqqartorneqallattaasussaq ilagiussaassavaat. Taakku saniatigut nunarsuarmi atuisuusugut ataatsimoorfittut community aatsaat taama ataatsimoorluni ingerlatsineq PLC Ultimami iluamik ingerlassappat suleqatigiinnerput tamatta Ataatsimoorluta ingerlatsigutta toqqaannartumik suleqatiginngikkaluaruttaluunniit angusassarput annerujussuummat inuppassuarnut siammarutsigu aningaasat agguarneqartussat kikkunnut tamanut atuisuusunut amerlasoorujussuanngortussaapput. Naatsumik oqaatigalugu piffissami tulliuttumi aningaasanik annerusumik atuiffiunngitsumik inooriaaseqarneq, Ultima Lifestyle, illit aamma peqataaffigisinnaavat. Siullertut pigisariaqarpat farmi. Farmiminngaanniit nammineerlutit aningaasanik sanaartornerit aallaavigalugu qaammatit tamaasa tigusaqartartussaavutit. Taakkulu tigusatit USDT-nngorlugit tigugukkit, tassalu dollarinngorlugit taamaallaat digitalinngorlugu uani eqqartorneqartoq USDT-uvoq. USDT-nngorteriarlugit pappilissamik nalilimmik voucherimik taaneqartartumik pisiguit aningaasanik kaaviiaartitsinerit ilinnut annerusumik aningaasartut, aningaasanik atuiffiunngitsut nalinginnaasunik aningaasanik atuiffiunngitsoq peqataaffigilernissaanut periarfissatsialassuuvoq. Taannalu itinerusumik piffissaq alla eqqartukutoorumaarparput Ultima Lifestyle qanoq isumaqarnersoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat una saqqummiussaq imaluunniit uanga immiussamik ilinnut nassiussisoq saaffigiuk ilinnut una tulluarsorigukku piffissami tulliuttumi suleqatigiinissat siammarsaaqataarusukkuillu siammarsaaqataanissat suleqatigiinissannut qilanaarisorujussuuarput. Qujanaq malinnaagassi.